Halleluiah. Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. 2018, July kha 21 ni-in ah hih pawlpi ah thu hong gen in ah, Jesu na nei hiam, Jesu nang thei hiam cih Lai Siangtho kammal siksan in ah thu hong gen ngei ing. In tuni tawh hih pawlpi a nih veina dingin tun a gen suaksuak ding ka hih manin ah angtang mahmah ing ei. Angtung nai lo pawlkhat zong om ding a, na om uh hang un ah kei hih lai-ah a na tul peuhmah zaw hi ing ei. Tuni-in ah ka aw zong hoih lo kei in, tua takin ka aw siang kei in ah, sakol giat bang ka zuih ciangah a masate khawngin hong kihta mahmah a, a nung pana ka hawl ka aw a pha mahmah hi in ah, a iang tu laitak ka dam lo huhau in ah ka aw siang sitset lo ahih manin ah guai hong theisiam vo, tui peuh hong dawn zel vangin ah, nidangin Sia Ne Thangte Phaiza khawngah hong pai lai-in ah thu a gen ciangah tui dawn pahpah se. Ken tu pen hoih sa het lo in ah, ahi Pasian nasep thugen khat sung lawmlawm a tui dawn ka cih leh ei i cianma zin a na kithei lo kha in ah, kei tung tak ciang tu-in ah thei pan ing ei. Hai le tuni-in ah i Pasian thu i kikup dingin ah Lai Siangtho kong tangtel, Paunak a lian 5 a neu 15 sungah, na zi tungah citak inla amah bek itin nei in. 17na, na zi pen nangma ading bek hi a, midang tawh na neikhop ding hi lo hi. 18 ah, tua ahih ciangin na zi tawh lungkim inla, na tenpih numei tawh lungkim in. 19, a ithuai a ngaih bangin ngaihsun tawntung inla, ama ngaihbanna tawh lungdam in, ama hong itna tawh lungkim in. I simkhak Lai Siangtho a za a ngai mi khempeuhte tungah Topa'n a thakthakin ah thupha hong pia kim ciat ta hen. Thu ngen nawn kei ning in ah thu hong gen suak pah ning. Zi i cih pen in ah eima aituam bek ahih manin ah midangte tawh i neihkhop hi lo in ah, na khempeuhte sangin i nuntakna sung a manpha mahmah, a thupi mahmah hi cih tuni-in ah ei papi ahi khinten ah i theih dingin thupi hi. Zi thu, kitenna thu, i tangval ziau in ah, zi kinei ziau in ah, nupa thu pen kitel lo in ah, damdam a kisin to pan ahih manin tuni-in tangval laite le ngaknute in ah, zi hong nei lai dingte in ah na kalsuan zia ding uh tampi tak kong gen siam loh hangin ah, ka thugenna in ah note Mangte pau in hong support thei ding hi. Tua ahih man nupa kitenna i cih ciangin ah a manpha mahmah ahih manin ah i thupitsak mahmah ding, thupi mahmah hi. I kiten khit ciangin ah vai teng a siang hi pah lo in ah, tu i kitenna nupa thu pen a hoih thei penpen dingin ah kep kul in ah, lam kul in ah, zunzun puahpuah a kul ahi cih tuni-in ah nupa ahi khinte in ah i theih ding a thupi hi. Nupa i kiten khit ciangin, tua ciang thu khat ah pawlkhatte in ah zawllui khawng gengen maw? Zawllui khawng gengen in ah, kei ka tangval lai-in tupa nong, tunu nong ngai, kei ka nungak lai-in tupa tunu nong ngai cih khawng in ah kigen a, tu pen gen ding hi nawn lo hi. Lawm ngaih lui khawng gengenna in ah thu hoih hi het lo ahi. Pawlkhatte in tu bangin kiselhna nei thei a, tu pen hoih loin i sungtawng pekah meima nai bangin om thei hi cih i phawk ding thupi hi. A taktakin ci lehang in ah numeite, ngaknute in, papite in, tangvalte in nungak hoih i sakna thu, tangval hoih i sakna thu, zi i neih manin a bei pah hi lian lo ahih manin ah, hoih takin tuni-in ah i zi adingin, i pasal adingin ah i kibup piak tak ciangin ah, tu dan ngaihsutna khempeuh nusia i hih manin ah, nakpi takin nupa thu i thupitsak ding hi cih tuni-in ah tha kipia hi hang. Tua i kitenna pen a picin theih semsem nadingin, tua i kitenna pen a nopci theih semsem nadingin, nupate in ah kiptaka Pasian thu tawh kilamto a nupa dingte i hi hi cih tuni-in ah nakpi takin ah i phawk dingin ah ei pawlpi mite in deih hi hang. Thuhilhkikna a lian 9 a neu 9 sungah Pasian in hih leitungah nang a hong piak tomkha sung na nuntak sung lei, tum khat sung na nuntak laiteng na it na zi tawh a nuam theithei om in, leitungah lungkhamna hun sungah na lawhtak thu tua bek mah hi ci. I zite tawh hoih tak ki-it kingai taka i om ding pen hoih mahmah hi. Leitung i nuntakna sungah tu bek mah na lawhtak hi ci-in ah thuhilhna, thuhilhsia in gen hi. Na zi tawh a nuam theithei in om inla, na zi pen it cihtakin it in ci-in ah, a cih mah bangin pasal numeite a ding, na pasal pen it cihtakin it in cih mah ding hi zel hi mah tawh guai. Thu khat peuhpeuh pen amah a langguak om thei loin a kikim tuaktuak a i gen ding ahi hi. Tua ahih manin ah nupa thu pen kitenna thu, lopthop bawl het loin ah thupisak mahmah ding papi sate hi hang. Nungak tangvalte in zong pasal nong neih uh ciangin ah kitenna thu lopthop bawl het loin ah a thupisak mahmah dingte hi hang. Bang hang hiam cih leh nang thupi na sak kha kei phial a, ken thupi ka sak kha kei phial, ka sak kha kei phial zongin Pasian in thupi sa hi. Dena ka gen mah bang ka dang ka vei guai. Ci ahih manin ah nupa thu nakpi takin thupisak ding thupi hi. Hebru laikhak a lian 13, a neu 4 sung i sim ciangin ah, mi khempeuh in nupa thu thupi ngaihsut ta uh henla, zite in pasalte tungah citak henla, pasalte zong a zite tungah citak uh hen. Pasian in a thangtat mite le numei nu le pa mawhna a gamta mite tungah thu khen hi cih ciang, midangte tungah i khelhkhakna a gen hi mate. Ei nupa kal thu a gen hi loin ah, midangte tungah khelhkhakna pen Pasian in diksa loin ah, tua bang gamta mite tungah thu khen hi cih manin ah, nupa thu nakpi takin ah i thupisak thu ding thupi hi. Nupa thu i thupisak siam loh manin nupa kalah kitel siam lohna, kithei siam lohna, kikhenna tampi tak piang thei hi. Tua ahih manin nupa thu, i kitenna thu thupi taka i ngaihsut ding hi. Pasian in thupi sa ahih manin ah en zong thupi i sak ding hi. Aiduzawl ah buh nawn in ah pai zel in kum 6 kizom in ah Aiduzawl khua ah buh nawn in ah ka pai lai in ah, Lallianthang a cih khat, sum a nei pian mi khat om in ah, tua pa in ah bang gen hiam cih leh, ko buh nawn ciangciang sungah zi nga nei maw, laih zel, laih zel zi nga nei hi. Aman bang gen hiam cih leh, meichhiahte pawh hei ka pheikhawk ai man ka tlo lo zawk lo maw le ci e. Numeite pen hi ka khedap bulh lai sang to kei zaw veng aw ci e. A khedap bulh lai a siat ma zi dang laih kik zel laih ciangah maw taw, meichhiahte cu ka pheikhawk ai ka tlo lo zawk ci in ah, tua bang zanzan lungsim nei in, ei Pasian thu um mite, ei Khristiante Topa'n hong deih het lo ahih manin, tua bang ngaihsutnate nakpi takin i khel ding thupi hi. I kingaih lai-a kamsiam i kipiakte, nupa i suah khit ciangin tute mah zom toto a, i nupa kal thu a picing to saksak dingte hi hang. Bang hang hiam cih leh, i kum hong tam ciangin ah, kei bang tun ka zi in ah, kei pen lung, kamzol a deih deuh ka hih cianga, a kamkhang cih leh pen nuamsa het lo maw, a aw a khauh hong cih leh, a hiang kamdam hong cih leh bel hat cih taka hat ci mai ni na sem bang maw taw. No zong tu ci thei tek nute in, kamkhum a deih mi hi in ah, kamzol a deih mi hi ing. Kuamah khempeuh pasal tek zong hi in um ing, numei tek zong hi in ki-um hang. Tua ahih man nupa kal thu pen kamnem mah tawh kiho leng guai, nuam mahmah kamnem mah tawh kiho ding hi hang, awzol tawh kiho ding hi hang. Khangluite in ah, lamphei tawn dah om lo a, kamsiam ngai dah om lo a cih bangin ah, i zite ahi zenzen hang, i pasalte ahi zenzen hang, kamsiam cih taka i kamsiam a i kiho ding hi. Leilum ah siadal in thei kha inteh, no siadalte nupa in thei kha nuteh, khoipum, khoipum ka lo kiveng ung. Leilum ah ka lo kiveng in ah, ka kiven uh ciangin a zi hopih kha leh, tua bang ko ci ciangin mah bang ci se kei ve teh, ci zalzal zel e. Kiliansak peuhmah pa pum khoipum maw. Tua bang zanzan ah i zite tungah zat ding hi peuhmah lo hi. Kamsiamte mah kipia in nupa kal i ki-itsak, i ki-it ding thupi hi. Nupa kal thu i deih luat manin ah, nupa kal a hoih ding thu i deih luat manin ah, i thu kisangkhial thei hi hang ei guai. Na tu cina vua, i thu kisangkhial thei hi hang. I lak dan kibang loin, i ngaihsut dan kibang loin, i deih dan kituak lo thei hi hang. Sia Kham Za Ente nupa in ah, Sia Kham Za Ente nupa cin sian Sia Dalte lawmta nupa in thei in cin, a dangten thei khol zo kei mai nam. In ah tang bot hi ci. Tang a bawh tak uh ciangin a nupa in tang botbot in tang a bawhbawh takteh Sia Kham Za En in a vang tangkung a vang dih deih. Ama deihna in ah tangkung vang henla a gui lianpipi pha dih in ah tangtang tampi kinei dih deih. A zi in tang pen bel zing dih in a kung tampi pha dih in a gui tampi pha dih in deih in ah sun thapai kilungkim vel loin kinuak uh hi ci, keu lo hi ci. A yang sun sian nek tak ciangin ah Sia Kham Za En mah in amah lungduai ahih manin, lawm aw, bangmah zongin nang a kung zing ding, a gui tampi pha ding, a an tampi pha ding mah deih. Ken a gui vang, a kung zing vang ding, a gui tampi pha ding, an tampi mah deih, tua khit teh ei deih bangin ah hih ni ci-in ah a thu uh botsat hi ci. Tua ahih man nupa thu khat veivei a hoih tuak deih in ah, a pha dih tuak i deih manin ah kisang thei lo in ah, nupa kal om thei hi hang. Tua bang hun i hih tak ciangin ah, pasal i hi zongin, numei i hi zongin, lungsim a ngiamkhiat zawzaw pen a lel hi loin a zo gige hi hang ei. I lungsim a ngiamkhiat zawzaw in a gualzo gige hi hang. Tua bang hi loin ah i thu kinialnial in ah khangluite pau in pengpelek bangin tungnun kituhtuh leng a tawp hun dih om thei lo hi. Tua ahih manin ah hoihtakin tua banga thu i kisan thei lo, a hoih i deih tuak takteh a ngiamzaw kitun, ahih leh khat pau nawn kei peuh leng khut langkhat kibeng ci om thei lo ahih cianga kilemna piang thei ahih manin nakpitakin nupa kal i thupi sim a, numei hi taleng, pasal hi taleng, i nupa kal i lam tohtoh dih thupi hi. Piancil a lian 1 neu 27 i sim tak ciangin, tua ahih ciangin Pasian ama lim bangin mihing piangsakin, Pasian lim bangin amah piangsak a, amah in pasal le numei a piangsak hi ci. Tua ahih man numei le pasal Pasian hong bawl hi a, a thupi lo zaw zong om loin ah, a thupi zaw zong om tuan loin, i nih tuakin a thupi hi hang cih tuni-in ah ei nu paten, ngaknu tangvalten i theih dih thupi hi. Leitung mihingte nuntakna sungah a thupi mahmah i cih pen a nupa kal ahi hi. Tua ahih manin ah kumpite, mihatpite, mipil lianpipi, mithahatpipi i cihte i hong piankhiatna pen nu le pa nupa kal pana hong piang ahih manin ah nupa kal thu pen neu het loin ah thupi mahmah hi cih leitung i nuntakna sungah a thupi hi. Paunak a lian 18 a neu 22 i sim ciangin ah, zi a mu zote na hoih a mu hi a, Topa maipha a mu hi ci-in. A langkhat a gen leng zong pasal a mu zote zong Topa maipha a mu hi in ah, a hoih mah ahi tuaktuak ahih manin ah, zi i muh zawh pen guai a hoih mahmah hi ei cih tuni-in ah ei pasalte in ah a thak a i theih ding thupi ka sa hi. Kawlgam sungah i om lai-in ei pasalte bangin ah i zite pen singpua bek te peuh mate, i zite pen singpua bek, tuitawi bek, lo kuan dih bek, a nuan dih bek bangin kingaihsunin numei kiseh ngiam mahmah in, tua bang pen kikhial hi. I zi pen dam kei leh ei a sum hi lel hi hang. I pasal dam kei leh ei a sum mah hi lel hi hang. Tua ahih manin hihte pen nupa kal ah tu ei khang hun ah pil dih hang a, IT khet ahih manin ah pil taka nupa hoih taka i ki-it mahmah dih thupi hi. Sanggam Mizote paunak sung mah amau ei a sangsia zaw lai. En bel singpua dih, tuitawi dih, anthawl pua dih bang bek a i nei hang. Sanggam Mizote paunak ah bang gen hiam cih leh, meichhia leh parchhia thlak tur, meichhia leh darkhuang vuak tur ci. Numei le gawlsia pen laih dih hi lel, numei le zam pen velh dih, tum dih hi lel ci-in ah paunak a nei ahi ve maw? Tua bang zanzan ei Khristian hun ah, ei Pasian thu um mite hun ah tua bang peuhmah zang nawn lo dih hi hang. Pasian thu um mite in tua bang i ngaihsutna limlim ah omsak nawn lo dih hi hang cih tuni-in i phawk dih hi, thupi hi. Tua mah bangin numeite in zong hih i tenna gam sungah tu-in ah i kumpi lai hang a, i an nek lai hang a, i khuaitui a lai hai, hih laitak i khuaitui ahih manin ah, hih tenna gam sungah numei pen a thanem zaw ahih manin ama thu kingai zaw deuh hi cih i i thei hi. Numeite in zong tua tu kingaih zawk hoih taka thu hong kinem bawl zawkna pen a hoih lo lama la het lo a, a gitloh lamsang le pasalte tungah tungnunna lama la het lo a i om ding thupi hi. Bang hang hiam cih leh Pasian thu um mite i hih manin ah tua bang lungsim numeite hi taleng, pasal hi taleng in ah zang het lo a, etlawm taka hih pawlpi noptuah kei, hihte nupa noptuah kei, hihte innkuan noptuah kei ci-a i om ding pen pawlpi mite in ah a thupi hi hang. Hih bang ngelhngelh a thu khawng kigen kha nawn khol lo mai ahih manin ah tuni-in ka lungsim sungah hih thugen ding nong piak uh ciang ka gen loh ding dai in ka cil a na in zato khawng tung dihdih phot ka hih ciang a ka gen zo peuhmah na maw ci-in ah ka lunglut mahmah thu hong gen ka hi hi. Paunak a lian 31 a neu 10 sungah zi hoih pen suang manpha sangin ah manpha zaw pek a, ahi zong zi hoih ngah nading pen haksa mahmah ci ngeungau ve guai. Tui dawn zel ni ngei. Zi hoih ngah nading haksa mahmah ci ve aw. Tu mah bangin pasalte zong maw taw, pasal hoih ngah nading haksa mahmah veve tham ding maw? Tu sun in ah nu le pa zite in i phawk ding thu ka deih in ah, ei zi hoih i suah theih nadingin, suang manpha sanga manpha zaw i suah theih nadingin, pa hoih i suah theih nadingin, suang manpha sang mah manpha zaw i suah theih nadingin tuni-in papite hi taleng, nupite hi taleng i nuntaknate nakpi takin ah kipuahpha, Pasian thu tawh kipuahpha leng, nang suang manpha sang, kei suang manpha sang a manpha zaw a suak thei ding hi hang cih tuni-in ah tha kipia hang. Ngaknu tangvalte zong tua mah bangin ni khat ni ciangin ah pasal hong nei ding uh cin vua, tangvalte zong zi hong nei ding uh cin vua, tuate mah bangin no zong suang manpha sang a manpha zaw i suah theih nadingin tuni-in Pasian thu upna le Pasian thu zuihna le Pasian deihna bang kalsuanna tawh suang manpha a suak ding, suang manpha sanga a manpha zaw a suak ding zite, suang manpha sanga a manpha zaw a suak ding pasalte, suang manpha sanga a manpha zaw a suak ding ngaknu tangvalte i hih manin ah tuni-in nuntakna sungah Pasian thu upna le Pasian deihna bang kalsuanna tawh suang manpha sangin a manpha zaw a suak thei i hi hi cih tuni-in ah i phawk dingin thupi sa ing. Tua ahih manin i lungsim puakzia, i ngaihsutzia pen tuni-in ah suang manpha sangin a manpha zaw i suah theih nadingin nu le pa le ngaknu tangvalte in ah kipuahpha ding hi hang. Tun nu le pate thu bekbek gen lua hang in ah, nu le pate i gamtat dan gen gen hang, hampha lua hang. Tun tate thu tawm gen leuleu ni. Efesa a lian 6 a neu 1, 2, 3 sung i sim ciangin ah, tate aw, na nu le na pate thu na man ding uh Khristian ngeina hi a, ahi ding mah ahi hi. Thupiakna lian khat in na nu le na pa zahtak in cihna hi a, khapna tawh kizom pah a, zahtak lecin nang a dingin thu hong hoih in leitungah na khan a sau ding hi na ci pah hi. Hih pen tu laitaka Lai Siangtho simte hi in ah, ka neu lai ua ko Lai Siangtho simnate sungah, Efesa a lian 6na sungah, tanute tapate aw, Topa deih bang na nu le na pate thu na mang un. Bang hang hiam na cih leh hih gamtatna in thuman hi. Nangmah in nuamsa in leitung na nuntakna sau nadingin ah na nu le na pa zahtak in ci-in thuciamna tawh a kipawl a masa pen thukham hi ci-in ah, ko lai, ka neu lai ua Lai Siangtho kisimte uh ah tu bangin ah gen hi. Ahi zongin a thu a deihna kibang tuak a, hih laitakah gentehna in tu va hihsak aw, tu nong hihsak a leh tu hong pia pah ning a cih bangin ah, khapna tawh kizom pah a, zahtak lecin ah thu hong hoih in ah na khan sau ding hi na ci pah hi ci. Hih pen nu le pa zahtakna i thupha pen, tu lai pau leng auto a lut ziau maw taw, automatic a lut ziau ve guai. Thupi lua na sa na ua. I pawlkhat i siate khawng in, pawlkhat in na siate tung thupha khawng khut khawng in kingensak hoih mah hi. Ahi hang i nu le i pa zahtak ding pen khansau nading, thupha ngah nading ci-in ah i Pasian thubu in gen a, Centrelink ah report leng i bang e phone na ya sum hong lut ziau ven maw. Tun a report lo, i pension a ngah khinte bang report ta kei leng hong lut ziau vai ve maw taw. Tu dan a automatic a hong lut theih nading tuni-in ah nu le pa zahtak ni guai. Tu pen thupha ngah nading, khansau nading ci. Hih pen automatic a a lut ziau hi lel hi ei. Tuni-in tate in i theih ding thupi mahmah tu pen Pasian thu, na nu le na pa zahtak in, tua pen thupha ngah ding hi teh ci-in ah automatic a a lut thu ahi hi. Tua ahih manin tuni in ah nute ni ah pate ni khawng ciangin ah mate, la hoih nono khawng kisa in hoih lua. La laigual nono khawng zong nute ngaihna khawng kisa hoih lua hi. Tua pen hoih mahmah, nute ni ah pate ni hi hoih. Zan diang mah nute ni ah kihih, ko pate ni ah bang nong cih liam thei kangin ah tua bangin kihih hoih mahmah hi. Ahi zongin ah tute khit cianga ci dita, tute ma a ci zaw dih maw taw. Tute pen bel i nu le i pa zahtak khit cianga i sepkhak hoih a, tute ma in i nu le i pa zahtak le hangin ah hih lai-ah Pasian in thupha ngah dih ci hi. Sinnite in mi khat a hotkhak nop tak ciangin ah bang gen hiam cih leh, hih pa pen tu bang ahih zenzen hangin ah upadi poma nambat tuzahna tawh hih pa pen tu dan hi, ahih man hi thei lo hi, amah pen mawhna nei lo hi ci-in ah sinnite in ah mi a hon kha thei hi. Tua mah bangin tuni in upadi laibu bangin tuan leng, Efesa a lian 6 a neu 1, 2, 3 sungah leitungah na khat a sau nadingin nuntakna nuam na sak nop leh na nu le na pa zahtak in ci-in hih upadi poma nambat tuzah bang gen leng, hih laitakah Efesa a lian 6-na sung i Pasian thubu in ci ahih manin tuni in nakpi takin ah tate in ah ko a kipasak a, tate in ka nu le pa hong zahtak a ci hi tuan lo. Ei mai pekpek a, ei pute ei pate zong tu bangmah a na hi sawnsawn. Pasian thu pen a khang a khang a i ngah sawnsawn dih leh i zuih sawnsawn dih a thu kigen ahih manin ah tuni in tate in ah nute pate i zahtak dih thupi mahmah hi ci-in ah i phawk dih in ah tha kipia in ah kihanthawn hi hang. Tua ahih manin ah nu le pate zahtakna pen thupha ngahna ahi cih tuni in ah tate in phawk khial kei ni. Gam nuam ah, gam thupi ah i tun ciangin ah nu le pa zahtakna pen tawmcik li khat peng sa pia ning. Peng na theihna uh a, zu a cil hai khat, niangtui, zu tawh genteh kei ni, niangtui a khum hai khat, a khum sitset pen, a khum sitset pen hai lang la kha in tui nih leng khum lua nawn loin peng ahi ve. Tu tawh kong gentehna hi maw. Hih gam nuam i tun tak ciangin i nu le i pa zahtakna tawmcik li khat peng pian leh kilawmsa ing. Tua ahih manin tuni in tate in, tute in nakpi takin hih bangte ngaihsun a, tua kong gen bangin na zuih leh kuamah a dih lo, nang a dih hi ziau, nang a dih hi ziau, aw tua lut dih pahpah kong gente hi tuate maw cih phawk khial kei un. I kumpite in ah tu laitakin ah vai tampi tak hawmsakin company-te in ah inn i ngah theih nadingin, mawtaw hoih nono i ngah theih nadingin na hong sepsakin, na lianpipi hong sepsak hi. Ahi zongin nu pana thupha, pa pana thupha pen kumpite le company-te in hong sepsak thei lo ahih manin ah tuni in nakpi takin i phawk dih thupi hi ci-in ah ta le nu le pa le tate in i phawk dih thupi hi. Na nu le na pa zahtak in ci-in thupha ngahna hi pah ahih manin ah nakpi takah i theih dih thupi hi. Pasalte in zong i zite pen thupisak a, i zite mah i tentan dih thupi hi. Khangluite in ah bang na gen hiam cih leh, pasal khat guakin inn tum suang zo lo ci-in ah na na gen hi. Zi i neih pen thupi mahmah, inn tum i suan zawhna hi a, zi i neih manin suan le paak nei in ah mi le sa i tan zawhna ahih manin ah, ei pasalte din zong zite thupi mahmah hi. Zite thupina khat gen lai le hangin ah, na khat peuhpeuh, i sepnop khat peuhpeuh, na lian khat peuhpeuh, ahi zong i launa khat peuh ahih tak ciangin, nu vaw lau sing, nu dah sing, nu thupi si, nu dah mah sing e, nu heh mah sing e, nu nasa mah sing e, nu nuam mah sing e ci-in ah i nute mah i nuamna, i dahna, i launa, i hehna, i thangpaina i nute kilo in ah, pa dah sing khawng kici khol lo hi maw taw. Tua ahih manin nute thupi cihtakin a thupi hi uh ci, hong phat cihtakin hong phat ci ngei maw. Tua zah dong mah bangin nute in thupi mah bangin innsung nuntakna, nupa thu nute in ah i makaih siam kei leuleu leh innsung nuam hethet lo hi. Innsungah nute hong nop kei leh innsung nuam hethet lo ahi. Tua ahih manin ah nute bangzah in thupi hiam cih tuni in ah i phawk ding thupi hi. Ei thu bek tawh i bangkua sung, ei cih bek cih bangin hi lo ding hi hang. Tua bang i hih a leh tampi kikhial hi. Nute pate in ah, i nu le pate i kam hoihtakin kiho ding a, kamsiam awnem tawh i nu le pate kiho ding hi. Tua bang sunga i hihna i tate nong na en gige in ah, ei nupa kihona pen i theih loh hangin i taten, i tuten nong na en gige hi. Tuna, tun bang ka ngaihsut cianga, hiah Sia Dalte bang, Sia Mangte unau khong ka ngaihsut ciang, U Tuangte khong bang, kaptel pau gangan e maw. A iang ka tuat ciang bang kaptel zong a dang a nih tuakin thei vak. A iang kaptel pau gangan ei ve. Tua ciah i nute zia kinak zuih mahmah, i nute om zia kinak zuih mahmah cih tuni-in ah gentehna hi pah maw tua guai. Tua ciangah tuni nute nakpi takin a thupi mahmah hi uh teh. Note tungah tate hong kingam mahmah ahi hi cih tuni-in ah i thupi dingin ah thupi ka sak mahmah thute hi. Tua ahih manin i innsung kimakaihna, nute i inn hong omna pen i tate, i mote in ah hong na enteh gige hi cih tuni-in ah i phawk ding hi, thupi hi. Papite bangin i zite zong pahtawi mai leng haksa lopi. Lawm, nang mahmah na an huan nuam limsa veng aw. Nang mahmah na puan tawh kilawm ve teh aw ci leng, i zite nuam mahmah hi ven. Tu pen i pahtawi ding hi lel hi maw taw. I pahtawi ding lel hi. Tu banga i kihonate in ah bang thu hong pai hiam cih leh, thuneu na sak uh hangin ah, i zite tu banga i pahtawina, i zite hona in ah, i sungtawng bek, i sungtawng bek dong hong ban kha hi. Tua ahih manin ah mi pasal hoihte, mi zi hoihte, ei a hi lo ahih cianga, amah hoih hang ei adingin phattuamna om lo. Ei zi bek mah ei adingin hoih thupi pen a, ei pasal bek mah ei adingin a thupi pen ahih manin ah, i zite pen pahtawi a, i pasalte pen thupisak ding hi, thupi hi. Tua ahih manin ah nupa kal leuleu maizumna om het lo a i om ding thupi hi. Pasalte theih ding thu, zi i neih takteh, ta i neih takteh, i zite pen hih khawngah zong nau tawh dap laihlai ci zong om mel kei uh cin, daipa thuah mengmeng uh cin. I zite pen i tate tawh buai-in, ei pasalte pen i lungsim a lut khat peuh om tak ciang kipei biangbuang thei hi hang. Tu bang zong hoih lo-in ah, i zite tawh hoih taka hun lem i kingak thupi hi. Tua ahih manin ah pasalte in ah hun lem i ngak thupi hi. Nupa kal kitelkhelhna hangin, nupa kal hih bangte kitheihsiam lohna hangin ah kikhenlawh tampi tak om ahi hi. 1998 kum hungpi neu lai-in ah, Lezang ah RBCYC min ah ka va pai uh a, ka va pai tak uh ciang Pa Zam Sian Cin Zam in tua bang vai nupa thu kitenna vai hong gen tak ciang ka pian, kei pen EBC sung khawng a khangkhak a cianga ka pian khak zawh ka zak ngei nai hi loin ka zak ta peuhmah e. A bang dei bang gen zanzan peuhmah ta ci-in ka nung ngaihsut kikkik ciangin ah, a na thupi mahmah, kei sangin Adventist pawlpi ahih mah bangin na Adventist hi zaw takpi hi cih a thakin phawk ing ei. Hai le guai, tuna a man dekdek ta, na cimna vua maw. Tua ciang nupa kal thu gen leuleu ding khat om hi. Lupsiate cih khawng, naksiate cih khawng, na kamuih cih khawng, na hagawite cih khawng, na khetul hamlua cih khawng, tu bang kampauna nupa kalah zang het lo ding hi hang. Tu bang i zat tak ciangin, i zi in tu bang zat takteh, i pasal in tu bang zat takteh, i sungtawng pekpek hong sukha hi. Tu bang kampau zang lo ding a, nupa i hih manin ah i kitangsapnate kipanpih ding hi hang. Gentehna in, i lawmnu khetul ham, i papi khetul ham, ahih leh khetul khawng, khawm khua deuh in khetul puah dih ni ci-in hoih taka a ham lo thei ding in tavuan dih e. Tak cianga, a kam khawng uisak leh ci mai ni maw taw. I lupkuan khawng cianga lawm aw, i hat a to dih mahmah ding hi hangin, hoih takin ci nupa kala nitak khawng a ha taih khawm ziau lel dih e maw taw. Cih dan a thu a tuamtuam tampi tak om hi. Tua ahih manin nupa ahih manin i kitangsapna pen kihuh tuak ding hi hang. Tua ahih manin nupa khawng kipuah sitsetna khawng kinungaksakna hi lo-in ah, kitangvalsakna hi lo-in ah, cidamna hi-in ah, kipuah sitset mah uh hi. Pawlkhatte ta nih khawng neih tak ciang cizal gawp e maw, nupi pawlkhat maw, tu bang hoih lo, kipuah sitset ding. Hi, pasalte zong tu bang mah a hi nengnang lo ding, kipuah sitset ding, tu pen i lungsim hong siangthosak in ah, hong na vaksak ahi hi, cih tuni-in ah i phawk ding deih hi hang. Tua ciangin ah pawlkhatte in ah zite khawng in ah, a zong pasalte in, mi lak khawngah ko ka pa mahmah uh cih khawng maw taw, ko ka nu mahmah uh, mi a bang kei diak cih khawng, tua bang khawngah nupa kal kigensia lo dih hi hang. Hihte innkuan, hihte nupa, ithuai si e, noptuak si e, mi in hong cih theih dih a i om dih ahi hi. Ei kigensiat hangin ah hamu zong i lawh nai lo ahih ciangin nupa kigensia lo dih hi hang. Tua ahih man nupa thu i cih pen, innkuan sung thu i cih pen zawh hun a om lo, sangkahna tawh a kibang ahih manin ah nakpi takin nupa thu lam toto a i om dih. Nupa ahih manin ah kinialna, kitotna, khat veivei thu a kituah lohna om thei mai. A hiang tuhun tak ciangin ah a ngiam zaw kituh ziau dih hi hang. Tua ciang nupite nong theih dih uh, kei mahmah in zong nong theih dih uh ka deih in ah, ko papite pen pil lua ta kei le ong in ah, ong pil bawl pong in ah, ong dot bawl mawngmawng le cin ka ut kai ve maw taw. Tua pen nupite in hehpihna tawh, Moses Paupau le hehpihna tawh nong theih dih uh deih uh. Tua ciang nute zong e, pil lua ta kei leh, nangmah mah gel siam ve tawh lawm, nangmah mah i unau sung i vaihawm siam ve tawh, ci leng i nute zong nuam peuhmah ciangin ei pate in zong tua zong i zat theih dih thupi hi. Tua ahih manin nupa i kitenna thu pen hauhna, sum le pai, van le naisak lo in ah, lungsim takpite, lungsim sung tawng tawh ki-itna hisak ding. Tua bang i hih leh Pasian ei tungah hong lungkim in ah, thupha ngah innkuan suak in, nupa innkuan nuamsate suak dih hi hang. Tua ahih manin nupa pen a si thei i hih manin ah, hoih taka nupa kal ki-it cih taka i ki-it dih thupi hi. Tua ahih manin tu i ki-itna pen hoih taka lam toto a, puah toto a, a zun toto dihte hi hang. Tua ahih man nupa kitenna i cih pen, dena innsap banga kum khat kum nih cih banga kihi lo in ah, ciangtan a om nawn lo, sangkahna tawh kibang ahih manin ah, nupa kal thu nakpi tak thupisak dih hi hang. Pasian in, Pasian le i Topa Jesu zom ah nupa kal thu mah a thupi pen hi. Tuni in i omna gam sung, i tenna i gam sung i tak ciangin ah, innsap dih in i sap takteh kum khat maw, kum nih maw, kum thum maw sap dih in ah, thukim in, sa choh bawl in, letmat thuh in ah, tua bangin om hi hang. Ahi tua bang tawh kite ek in, innsapna dih bawl hi hang. Ahi zong nupa kal thu pen tua bang dana sa choh kibawl hi loin, khan tawntawn tunga nupa kiteng dih, nupate ahih manin ah, nupa thu nakpi takin i thupi sim mahmah dih, a thupi mahmah hi ci-in tuni in ah, pawlpi mite tungah ka gen theih loh pipi in ah tua teng hong gen ka hi hi. Mailam hun ciang thu hong gensak nuam kei kha leu cin, dah ing in ah, lau thawng ing in, tua zah tawh hong khawl ning in. Paunak a lian 5, a neu 15. Na zi tungah citak inla, amah bek itin nei in. Na zi pen nangma a bek hi a, midangte tawh na neih khop hi lo hi. Tua ahih ciangin na zi tawh lungkim inla, na tenpih numei tawh lungkim in. A ithuai a ngaih bangin ngaihsun tawntung inla, ama ngaihbanna tawh lungdam in, ama hong itna tawh lungkim in. Tuni in i simkhak Lai Siangthote le i kihatthot theih sun Topa in nupa kalte zongin, mangnu le tangvalte zongin a zangkim thei dingin i pawlpi mi khempeuh tungah Topa in thupha hong buak kim ciat ta hen. Lungdam ei le, chairman pa tawh hun ap kik ni ngei.